di Arab Saudi, di Mekah, na peuninggalan ureuëng chik geutanyoe Habib Bugak berupa rumoh dan tanah. Dan na geuwasiet bahwa hasil dari wakaf nyan beugeubantu jamaah haji Aceh. Di ulôn thon 2009, jak keu meuseujid dan merupakan wakil dari pemerintah Arab Saudi. Lôn tanyong bak gobnyan, peue jeuet dana wakaf nyan sibagian jih tabloe bus jemaah haji Aceh. Karena watée nyan, dalam watée jinoe pih lagée nyan cit, cukup hasé bus angkutan. Geupeugah lé gobnyan, "Hanjeuet. Sabab amanah Habib jameun hana geupeugah-peugah bus." Leubeh ilôn, meunyoe tabagi péng keu jamaah, nyan lôn takot niet jamaah haji ka meujabeue-meujuet. Mungken bak geujak geuh teuingat geuh nyoe trok keudeh ibi péng. Ataupun trok keudeh, begitu hana bagi péng, geutanyong lam até ataupun geutanyong bak ngon, pajan rot bagi péng. Lôn rasa nyan ka mubah niat para jemaah. Oleh karena nyan, lôn lakée sigoe teuk, dak jeuet péng nyan neualokasikan, neuarahkan untuk bloe nyang peunan sarana nyang memudahkan jemaah haji Aceh. Meunyoe hana teungoh neupaké, meusé teungoh keu musim haji, musim umrah mantong, jeuet neupaké keu jemaah umrah laén. Lé manfaat daripada neubagi péng cash. Nyan ban. Jinoe lôn rem bak u. Peu kheueh memang harôh lagée geukheun lé nyang punya amanah wakaf bunoe, geubagi-bagi keu jamaah atau jeuet peunan bagian nyan geujok geubloe bus untuk kepentingan jamaah cit. Nah, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Payah tatinjau yang namanya harta wakaf di jalur yang mana di saat diwakafkan. Nyoe sang nyang leubeh muphom imam besar. Gobnyan bagi tiep thon nyoe. Lôn deungoe-deungoe, tapi tidak terlibat langsung, termasuk bagian menerima mantong. Lôn deungoe-deungoe wakaf Habib Puga nyan untuk rumoh ureuëng jak beuet u Arab dan ureuëng jak haji. Jameun hana ureuëng umrah. Ya, lawét nyoe ka le travel, ka le ureuëng jak umrah kan, jameun umrah ikot haji. Begitu geujak haji, trok keudeh geukubul umrah. Dan hana soe peugah umrah nyan wajéb istiqlalan, hana, wajéb tabaan kepada haji. Meunyoe geuwakaf untuk maslahah ureuëng Aceh nyang mondok jak beuet ideh dan jamaah haji, nyan lôn rasa jeuet tatamah. Uroe jih karena hana ramé, hana le membutuhkan kepada transportasi. Jinoe ka ramé. Bahkan menurut lôn, tabagi péng nyan manfaat jih ubit that. Cuma, nyoe ata lôn deungoe, karena imam besar han geutem bi penjelasan, rumoh nyang geupeugah dudoe watée lheueh digusur keunong areal perluasan Masjidil Haram ka geujok keu ureuëng peugöt. Peue basa inoe roh ikheun na? BOT. Gohlom jeuet cok pulang, trép lé 25 thon barô habéh. Dumna habéh péng geuhnyan bak geupeugöt, barô jeuet taéh geutanyoe ureuëng Aceh keunan. Jadi, ata-ata sewa di teumpat-teumpat laén nyan, nyan kheueh nyang geubagi jinoe. Geutantoe tajak éh geutanyoe ureuëng Aceh bak rumoh-rumoh Aceh nyan geubagi péng. Padub droe? 1.200 rial. Ya, rial. Jadi hana salah. Nyang hanjeuet tapeuhabéh in. Meunyoe harta wakaf, tapeuhabéh in, tapeubloe, nyan hanjeuet. Peue deh kheun, la tuba' wa la tuhab wa la turas. Tidak boleh dijualkan, tidak boleh dihibah, dan tidak boleh dipusakai. Maka hinoe gét that peumeurintah Arab Saudi han gadôh, meunyoe bak geutanyoe hana meuho encik-encik jih. Meuploh thon ka tanoh wakaf Habib Bugak, lheueh geupakée untuk masjid, na pembayaran, na geupeugah laén, masih tantang jinoe mantong. Cuma nyan kheueh nyang lôn deungoe, keupeue geubagi péng, péng geulantoe taéh bak rumoh nyan, karena rumoh nyan ka geupeusewa. Hana mungken tajak éh geutanyoe ureuëng Aceh keunan. Dan meunyoe surah lagée anjuran daripada gubernur bunoe untuk tabloe moto transportasi hana gadôh in, masih manfaat untuk jamaah haji, masih manfaat untuk para mahasiswa nyang jak beuet keudeh u Arab. Demikian.